So, yan yung locker. Diyan ka pwedeng mag-iwan ng maleta mo. Yung kanyang size, kasya naman. So, yan. Tatago tayo ng ating mga maleta. So, yan. So, ikaw na, John. Keep. So, keep. Siyempre, i-choose nyo muna English. Tapos, yan. Keep. Sige pa. Yan. Just a moment. Tapos, yan. Makikita nyo kung yung using, ibig sabihin taken. So, try mo, John. 109 ka. Lock, open. Okay. Create, mag-ano ka ng password mo. Create ka ng password. So, i-enter lang ulit. Sa pasyan. For basic 4,000. So, may option na cash or card, cellphone, cash. Tapos, ipapasok ko lang yung payment. Sige, pasok na daw. Ay, tayo. Bills only. Sige, isa pa. Pwede siya kasi 5,000 pinasok na. Yan. So, may sukli. So, dun yung sukli sa baba. Pagkatapos, are you sure you want to, yes. So, resibo lang. Will expire. Yan. 109. So, yan. So, open na siya. So, yung maleta niya, ganyan kalaki. Tignan natin yan. Kasha! Finally. So, yan yung mga sizes. Yan. Try mo nga kung hindi magbubukas. Ayan. Sige. So, yan yung pag-locker. Pagkuha naman, sige, English. Retrieve. And then, 109 ka. Ay, sige, sa akin muna. 112. Yes. Digit mo. Ay, so papasok ko lang yung ano ko. Ay. Open mo na. Kunin mo na ulit yung luggage mo. Dyan. Yay!